Now, let's welcome the motorcyclists. Okay, Tony, show us the first unit footage, please. This is what we're matching with Patrice, our hero stunt double. Alors Patrice, s'il te plaît, voici le montage de la première équipe. Ça c'est tourné, c'est en boîte. Malheureusement, tu n'as pas l'échange et l'autre qui vit. Alors, toi tu vas te placer au centre du plateau. Avant tu pars en direction de l'automania sur la droite. Là, les deux vilains, Sylvain, Seb, on va rentrer porte 2, porte 8. Attention à toi, ok? En place. Attention à toi. Okay. The set is ready, so we're ready to shoot, Alex. Can we have the motorcyclists take their start position, please? Merci. No problem. Damien will have a slate on the camera in front of you, camera 2. And we're ready to shoot. Alright, roll film. Mode demandé. Sound. T'attends silence sur le plateau. Mark it. Motorcycle chase sequence 3, take 1. Action. On est pas départ 5 secondes. 3, 2, 1, go. Music.
please. Alex, bring him center a little more. Down, I have enough. Okay, and that's a cut. That's action, guys. Mesdames et messieurs, je pense qu'en bon son, on peut les applaudir, mais en moto s'appelle William. Et c'est lui qui a fait ça, il s'appelle Nicolas. Let's hear it for these guys. William the hero, Nicolas, our Burning Man, and of course, Anthony, the first. Et Anthony, le fleuriste, vous oubliez, notre ami Yaourt qui est là, qui gère le tout, bravo Yaourt. Okay, Tony, let's see the Burning Man playback, please. Now, for a stunt like this, we always use all the cameras available on the set, and that's to cover all the angles at once, because we just don't want to do it twice. Alors c'est vraie question, il faut un maximum de caméras pour filmer cette cascade. Regardez, on peut couvrir tous les angles, elle n'est pas à recommencer car elle demande beaucoup de préparation et elle est très dangereuse.